今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はこだま号東京行きです。終点東京までの各駅に停まります。続いて車内のご案内をいたします。自由席は1号車から7号車までと13号車、14号車、15号車です。おタバコが吸える自由席は15号車です。車内販売の営業はいたしておりません。ご了承ください。なお、お飲み物の自動販売機は3号車、7号車、11号車、15号車にあります。車掌室は10号車です。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。 Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Kodama Super Express bound for Tokyo. We will be stopping at all stations before arriving at Tokyo Terminal. Cars 1 through 7 and cars 13, 14 and 15 are for passengers without seat reservations. Passengers without seat reservations who wish to smoke may do so in car number 15. Vending machines for beverages are available in cars 3, 7, 11 and 15. Wagon service is not available on this train. The conductor's room is in car number 10. While in the car, we ask that you switch your mobile phones to silent mode. Thank you.